لحداش وربع n ddqayeq deg ɣur-neɣ di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, axir i merra fell-awen. Anṣuf yes-wen ɣer tedwilt n tcerɛit i wass-agi n lǧemɛa. Akka yid-wen si tura alammi d ṣṣnaṣfa n wass, tarbaɛt n lmendad, Sliman Mečqan, akin ara sufeɣ d ucbuḥ-buḥ-is, asawaḍ d umednawal. D yir ɣef iseqsiyen merra deg uḥric-agi n ddin, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Ṣbaḥ lxir a Ccix. Axir fell-am, axir a Nawal, axir f widak ad d-ittaken tameẓẓuɣt kul ṣṣbeḥ n lǧemɛa. Ad nesmekti imsefliden-nneɣ, wid yebɣan ad ddun yid-neɣ, sin wuṭṭun n tilifun ṛṛadyu Tizi Uzzu, 026 12 90 41, 12 90 44. Nniɣ-d akka ɣef teɣzi n tsaɛet ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen akked Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Nruḥ a Ccix ad neṭṭef asiwel amenzu. Fatiḥa, ṣbaḥ lxir. Alo, axir Fatiḥa. Lǧemɛa mubaraka. Axir, tanemmirt. Ad cekkreɣ aṭas Ccix ɣef l'émission-agi yettqeddim akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aṭas i tma lmeɛlumat n wwaɛd, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ccix, yefk Ṛebbi teɣzi n leɛmer, ncallah. Amin aǧmaɛin, ncallah. Seqsi-n a Ccix, ma s-t-yeǧǧa ad yekteb yiwen testament-ines uqbel ad yemmet. Ma di lwasiyat ad yekteb tma, ma yesɛa lḥaǧa zeɛma ad tt-yefk i wihin, ad tt-yefk i wihin, neɣ yeǧǧuz ara. Seqsi wis sin. Ad ɣ-d-iɛawed akk, ncallah, imuḍan, yecfu Ṛebbi akk, tagi lǧemɛa, ncallah. Tanemmirt-im. Lǧemɛa mubaraka, ǧǧiɣ-awen ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ken-iɛin Ṛebbi. Ṣaḥḥit, kem-iɛin Ṛebbi ula d kemm. Asiwel nniḍen, alo, axir? Alo, Nadya. Axir. Axir Nadya. Lǧemɛa mubaraka fell-awen. Ṣaḥḥit. Nekkini d Nadya Sibuɣni, ssawleɣ-d tikkelt-nni iɛeddan, baba ad t-yerḥem Ṛebbi, nekk ad iwelleh ɣef Ṛebbi. Fell-as yeɛfu yerḥem. Yaɣ aseqsi wayeḍ, baba ad t-yerḥem Ṛebbi, waḥed 3 snin, 4 snin kan deffir, yečča 3 yam si Remḍan, yehlek. Ṛebbi ur t-yerra ara. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ acu i ilaqen. Yessefk ad nxelleṣ neɣ ad s-nuẓam nekkini, neɣ amek ad xedmeɣ, i d-yefhem Ccix amek. Sɛiɣ aseqsi wayeḍ tani. Ma acu d-yeqqar? Sɛiɣ yemma mazal-itt tedder. Tesɛa yiwen n lproblème, zeɛma ad d-nini problème d acu. Nettnaɣ yid-s toujours deg uxxam, tesɛa lproblème, ur teṭṭes ara s sser n uxxam. Juste ad d-tini lḥaǧa, ilaq lɣaci ad tt-ẓren yakul. Tezmer ad teṭṭef, ur ẓriɣ ara d acu tt-yeṭṭfen. Nettnaɣ yid-s, nettnaɣ, neqqar-as a yemma, ilaq, yelha-yaɣ wayen akka txeddmeḍ akkagi. Mi s-nniɣ akkenni, akka di ṭṭlam i k-tdeɛɛuɣ, i k-qqareɣ tademseɣ, tendemmemt, meqqreɣ, mačči d ur ssineɣ ara. Nekk bɣiɣ ccix ad yi-d-yini d acu leḥkem n wannect-agi, ma nedda-tt i bezzaf ayen akka txeddem akkenni. Lɣaci ad tt-ẓren deg uxxam. Ma thedreḍ-as, ad k-teqqar ad mmteɣ, ad tendemmemt, ad kent-tedɛuɣ, ad kent-ṛezqin, ad kent-id-ḥwiɣ. Ur fhimeɣ ara d acu d lḥell-is, ma nerra-yas i yemma, ma nedda-tt bezzaf ayen akka txeddem akkenni. Ad tesleḍ i tririt a Nadya. Tani tesɛa lproblème, ma tebɣa ad t-yerḥem Ṛebbi, kul ma tedqa lḥaǧa fell-as neɣ d acu, ur tbeqqu ara, tettugi. Ur fhimeɣ ara ayɣer, ma ssebba ad tbeqqu deg uxxam neɣ d acu, tebɣa ad t-yerḥem Ṛebbi, ad tḥerm ur d-tettseqqit ara. Ma d ccix ad d-yessefhem mliḥ tamsalt-agi, tani ɣef Remḍan-nni n baba ad t-yerḥem Ṛebbi. Ṣaḥḥit, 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 Ṛebbi. Ncallah yeǧǧa-wen-d lbaraka. Ṣaliḥa, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Axir, aseqsi-yi. Alo. Bɣiɣ ad s-hedreɣ i ccix. Aql-ikem srid deg Ccix Burbiya. Anɛam, am nsel, anɛam. Ur k-in-selleɣ ara mliḥ. Ad nsel, nekkni ad nsel, anɛam. Sɛiɣ tamsalt, asmi yella baba ad t-yerḥem Ṛebbi. Yettak-d i Lefransa i yella, safi yettak-d iṣurdiyen, yekker gma mačči d yemma. Yekker-d gma, yewwi-ten-id, winna ddan-as-d 50 melyun zzyada. Après, nerra, tura baba ad t-yerḥem Ṛebbi yemmut, yemma qqimen-as akken, teqqar ilaq ad yi-d-yini ccix acu yelzem, tseddeq, tenna-k ilaq ad yi-d-yini direct acu ilaqen, ma hen-yerr win umi ad ten-yerr, ulamek i ten-terr i winna direct, tura ad s-d-tini amek ilaq umi ad ten-tefk. 50 melyun-agi-nni, ddan-as-d ismi twalaḍ, devise amek. Safi, winna ddan-as-d 50 melyun, gma ur ten-yerra ara, lmi yemma teẓra imir-nni teɛlem, mi mačči akka, mačči d lebɣi-s neɣ amek. Tura imir-nni-agi teqqim-as baba yemmut, ad t-yerḥem Ṛebbi, nettat attan tezga tehlek, tezga tehlek. Tenna-yi-d wis ma mačči d ayenni. 5 imelyunen-agi, semḥ-iyi kan, 5 imelyunen-agi n Lezzayer. 4 melyun tefka, mi hennak ur ẓriɣ ara amek iwumi direct ad ten-fkeɣ. Tura ad yi-d-tiniḍ i leɛnaya-k amek. Yernu sɛiɣ yiwet n temsalt-agi, wis ma tzemreḍ ad s-tefkeḍ numéro-inu, mačči d tagi ad k-in-fkeɣ numéro, tefkeḍ win n Tesɛid Buyezri, ad yi-d-yessiwel, bɣiɣ, tella yiwet n temsalt, bɣiɣ ad s-tt-in-iniɣ. Acu uɣilif, qqim-d berra usawaḍ, ma yella uṭṭun Mass Saɛid Buyezri, acu uɣilif. Ǧamila. Allô. Axir. صباح الخير عليكم. Xir, جمعة Ǧamila. مباركة إن شاء الله. Amin ajmaɛin. Di leɛnaya-nwen, di leɛnaya-k, bɣiɣ a ccix ad yi-d-tfessreḍ ɣef zzakat. Un salarié akkagi, yesɛa akkagi, twalaḍ la paie, tikwal ad tt-isers, tikwal ad yejbed, tikwal amek ara yexdem. Ma d-iḍwer useggas, amek i ilaq ad yexdem bac ad iẓer est-ce que tlaq fell-as zzakat neɣ ur tlaq ara. La question nniḍen, toujours zzakat, win yesɛun les biens. Yesɛa ixxamen, netta yesɛa axxam labas ɛlih, lḥemdulillah, yezdeɣ. Yesɛa ixxamen nniḍen. Yiwen ifuk, wiyaḍ la ten-ibennu, ur yesɛi ara idrimen liquide, ur yesɛi ara. Amek tura, yeɛni, zzakat fell-as, amek ara tefreḍ fell-as? Ɣef uxxam-nni i yessekra wakken i ɣ-d-tiniḍ di leɛnaya-k amek i ilaq. Ɣef uxxam-agi mazal ur fuken ara, atan di lbenyan, ur yeẓri ara tura est-ce que sɛan fihum zzakat neɣ ur sɛin ara. Mazal ur fuken ara s lbenyan, yeɛni, mazal ur d-ssekcamen ara. Naɛam. بارك الله فيك. Mazal lḥaǧa nniḍen ɣef Remḍan, ma tzemreḍ di leɛnaya-k ad d-tɛiwneḍ. F win akkagi iɛeṭṭel, yeɛni, aṭas n leɛwam ur yuẓam ara. Ur yuẓam ara neɣ ur yerri ara Remḍan-is? Anɛam, ur sliɣ ara mliḥ. Ur yuẓam ara akka? Ih, ur yuẓam ara, mara ad yuẓum, mara yettuẓum ara, yesɛa bezzaf n retard. Amek i ilaq di leɛnaya-k, acu ssebba, ma ulac uɣilif? Ǧamila, acu ssebba ɣef useqsi-agi-nnem, ayɣer ur yerri ara Remḍan-is? Ara, neɣ idrimen, qeddret. Ǧamila? Tikwal d lehlak, tikwal d ayen, tikwal. Tikwal yeǧǧa tfenyi neɣ ẓriɣ ara, ẓriɣ amek. Amek ara yuẓum? Est-ce que yezmer ad yuẓum, xaṭer aṭas n leɛwam, ur cukkeɣ ara yezmer. Amek yeɛni ara s-tqewmem akka s idrimen? Ad yezmer, yeɛni, ncallah, ad yefdu iman-is s idrimen. Ad ɣ-tesfehmeḍ mliḥ, mliḥ, a ccix. بارك الله فيك. Ṣaḥit, Ǧamila. يعطيكم الصحة. Asiwel nniḍen, ad neṭṭef asteqsi wis xemsa. Ǧamila. Axir a Ǧamila. Axir fell-awen, axir a ccix. Axir lɛafya. Bɣiɣ akken ad seqsiɣ ccix-nni, puisque sɛiɣ amɣar-iw di tesga. Allô? Sellemt. Sɛiɣ amɣar-iw di tesga, d nekkini i tt-yessiriden, i tt-yettbeddilen les couches, puisque argaz-iw yetteffeɣ deg yiḍ, ikeččem-d deg yiḍ, ixeddem. Après, ur ẓriɣ ara acu, est-ce que d leḥram neɣ ulac, wala tt-ibeddlen, tamɣart-is tmeqqer. D aseqsi-im d acu-t? Anɛam? Aseqsi-im d acu-t? Aseqsi-im, acu ma, acu i d-yini ccix, est-ce que d leḥram neɣ mačči d leḥram, wala est-ce que yesɛa wala s-ibeddlen les couches. Tanemmirt-im a Ǧamila. Kem-iɛin Rebbi. Asiwel nniḍen. Yella usiwel, dima ulac 26, 129041, 129044, tkemmel akka dima yid-wen alammi d 12. Aql-iken deg Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, ara d-yerren akka f iseqsiyen-nwen deg uḥric-agi n ddin, d tadwilt i d-ssuɣen ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 alammi d 12 n wass. Nura, ṣbaḥ lxir. Nura, axir? Yegzem usiwel Nura, sḥissif aṭas, aṭas. Ma ulac usiwel a Sliman, nruḥ ad nerr ɣef kra n iseqsiyen imenza. Ulac 26, 129041, 129044. Yella usiwel, alo, axir? Ɛumar. Alo. Axir a Ɛumar. Axir, madame. Radyu-inek di leɛnaya-k, senqes-as lpost-nni. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Ulac uɣilif, radyu-nni-inek kan senqes-as. Sɛiɣ problème. Aha, d acu? Tameṭṭut-iw tefka akk dduzan-inu ar uxxam-nsen. Amek? Ur sɛiɣ problème yid-s, toujours les problèmes, toujours. D acu i ilaq ad xedmeɣ? D ayagi bɣiɣ ad seqsiɣ. Ṣaḥit, ṣaḥit a Ɛumar. Ṣaḥit ɣef useqsi-inek, yella usiwel nniḍen? Yella usiwel, alo, axir? Ma ulac usiwel, Sliman, nruḥ ad nerr kan ɣef iseqsiyen deg uḥric-agi amenzu. Nruḥ ar useqsi n Fatiḥa, a ccix. Fatiḥa, tenna-yak, a ccix, win ad ixedmen, ad d-yeǧǧ ltistament neɣ lwaṣiya-ines qbel ma ad yemmet, ma yeǧǧuz a ccix neɣ ala? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Amek ara nwali aseqsi nniḍen-nni? Qbel kan useqsi-agi n Fatiḥa, yebḍa-aneɣ-d yiwen useqsi berra usawaḍ, ccix, Yenna-k wid i yemmuten di lgirra, saɛat balak ur nessarden ara, neɣ ur s-nexdim, ur ɣrin ara fell-asen ṣṣalat lǧanaza, ccix, yenna-k, acu d-yenna ccreɛ di temsalt? Naɛam, tamezwarut, amek iqqar-agi tura, ad yerḥem Rebbi ccuhada. Ccuhada i yemmuten ɣef, yeɛni ɣef ddin, ɣef tmurt, i wakken ad ḥarben, amek iqqar-agi tura, win i d-yusan yeɛtada. Wigad-agi d ccuhada, xaṭer Rebbi sebḥanu yella aṭas n layat i yellan ɣef annect-agi, وهم أحياء عند ربهم يرزقون. Tis snat, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ibeyyen-d: الذي مات دون ماله ودون نفسه ودون عرضه. Win yemmten akkagi idafeɛ ɣef iman-is, ɣef uxxam-is, ɣef tmurt-is, wagi d ccahid. Wagi d ccahid, s ccerṭ ad yili d ineslem, yumen s Rebbi sebḥanu, akid, parce que d Rebbi i d-ibeyynen annect-agi, d netta i yessemman wigad-agi i yemmuten akkagi aḥya, mazal ttɛicin, ttidiren ar Rebbi sebḥanu, netta i yeẓran amek ttidiren, ṛṛuḥ-nsen, ala Rebbi i yeẓran amek. Widak-agi, naɛam, ma yella ur ẓẓulen ara fell-asen, mmuten akken, yeɛni, ur ten-ssarden ara, kada. Ccahid يبعث يوم القيامة بدماء-ines, t-id-iceggeɛ Rebbi akken yettriḥi d lmesk. Yettriḥi d lmesk, idammen-nni, atni Rebbi sebḥanu, yeɛni d rriḥa yelhan. Ula d imjahden di lweqt-nni n tura, qqaren-ak merra merra, afen akkagi yiwen yemmut, ad tafeḍ yettriḥi-d akkagi rriḥa-yagi n lmesk. Rriḥa, yeɛni ṭṭayyiba. Ɣef annect-agi ulac fell-as, yeɛni, wagi. وزد على ذلك مثلا في حالة الضرورة، xas ur ẓriɣ ara tura nniya-ines, walakin في حالة ضرورة، في حالة، donc, yeɛni, y a pas de problème deg wannect-agi, incallah. Fatiḥa, ccix, tenna-yak ma yeǧuz amdan ad yeǧǧ lewṣaya neɣ un testament qbel ma ad yemmet? Naɛam, yeǧuz, bal من السنة. من السنة yiwen ad ixdem umi neqqar di ddin lwaṣiyya. Isem-is Rebbi lwaṣiyya wagi. Mačči d lmirat, la, anawal. Lwaṣiyya, yeɛni, yebɣa akk yetmenna, balak ad t-yefk ma widak, yeɛni, ur yettalasen ara. Yezmer ad yeǧǧ lwaṣiyya i warraw-is, ɣef lǧanaza-ines, yezmer ɣef warraw-is, ɣef nnaṣa'iḥ. Armi d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, من واجب، يعني، كل مؤمن مسلم لا يبيت إلا وصيته معه. Yeɛni, ad yili, yeɛni, yekteb kra n lumuṛ i iwala belli ilaq ad sen-txedmen mbeɛd. I wakken yiwen, rubbama, i wakken ur yettettu ara, balak, i wakken ad s-rnun ad s-xedmen lxir, xaṭer ma d-yeǧǧ ad k-yini wagi efk-it i lǧameɛ, neɣ wagi efk-it i taddart, neɣ wagi d lḥasana, d ṣṣadaqa lǧariya. Tikwal ad yeɛdel gar warraw-is, tura ad nuɣal ɣur-s, ad nuɣal, ad nuɣal. Ad nhedder d'abord, ad nhedder بصفة عامة acu-tt lwaṣiyya. Belli k-yeǧuz ومن السنة, yeɛni d ssunna ad yeǧǧ yiwen un testament. Le testament-agi, neɣ lwaṣiyya, ad iweṣṣi, kitabiyen, ad yexdem akkagi, ad yesteched, yeɛni ad yawi ccuhada, yelha, ad cahidayn, sin neɣ tlata, ad ẓren acu d-yenna, ad t-yekteb, c'est plus da, mawthuq, thiqa, amek i qqaren fi lwathiqa, yelha. Tura yeqqim-d ma yella d cci, ɣef wacu iweṣṣi, cci-ines. Dagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yusa-d di lḥadit n Saɛd ben Abi Waqqas, asmi yugad ad yemmet, yebɣa ad iweṣṣi idrimen-is. Yenna-yas: أوصي كل مال. Yakk idrimen-is yebɣa ad ten-yefk. Ad ten-yefk fi sabilillah, mačči lwarata, mačči lmesam. Ad ten-yefk akk. Dɣa yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam irkelli. Yenna-yas: bezzaf. Yenna-yas: tesɛiḍ dderya. Yenna-yas: ih, mala ad weṣṣiɣ sin imuren ɣef tlata, deux tiers, thuluthan. Thuluthan ad ten-fken fi sabilillah. Yenna-yasen: thuluthan kathir. Bezzaf, aṭas. Sin imuren ɣef tlata, yeɛni ad d-iqqim yiwen umur i tlata i lwarata. Yenna-yas: thuluthan kathir. Yenna-yas: ih, mala, ih, النصف. Ma sɛiɣ, matalan, 200 melyun, 100 melyun ad ten-fkeɣ. Yenna-yas: النصف كثير. Mbeɛd iṣubb-d ar acḥal? Ar thuluth, un tiers. Yenna-yas: idan athuluth. Axaṭer wagi yenna-yas belli sɛiɣ kan yiwet n yelli ay iwerten. Figi yebɣa ad ixdem akka. Yenna-yas, yeɛni, binti yiwet. Yenna-yas, mačči ma as-yeǧǧ. Ur yesɛi ara, yeɛni, ur yesɛi ara. Yenna-yas: ihi thuluth. Ad weṣṣiɣ s ttelt n cci. Yenna-yas: الثلث والثلث كثير. Déjà le un tiers, c'est beaucoup. Ma yella tesɛiḍ 90 melyun, ad d-tekkseḍ 30 melyun, ad sen-tiniḍ ugar, ad ten-tefkem i taddart, neɣ ad ten-tefkem i l'hôpital, neɣ ad ten-tefkem i lǧameɛ, neɣ kada. Lmuhim ad yili lmanfaɛa, maṣlaḥa, ad tuɣal ṣṣadaqa lǧariya. Seg wass lḥadit-agi d asawen, yuɣal lwaṣiyya ur yeǧuz ara ad tweṣṣiḍ kter n thuluth. لا وصية أكثر من ثلث. Yuɣal فصل من الناحية الفقهية الشرعية. Un tiers. Di cci-inek, yakk ayen tesɛiḍ, yakk tjemɛeḍ un tiers. Ma d tiḥuna, ma d lqaɛa, ma d idrimen, un tiers. Un tiers, tesɛiḍ le droit ad tefkeḍ i win ur yettewraten ara. On précise. I win ur yettewraten ara. لا وصية لوارث. Xaṭer tagi d tadwilt daɣen, mara mara tin iseqsiyen, d tidwilin. Aṭas n leḥkam i llan da. لا وصية لوارث. Ulac lwaṣiyya i win ay iwerten. Axaṭer win ay iwerten, Ṛebbi yefka-yas-d lḥeqq-is. Azref-is yella. Yella acḥal ay iwert. لا وصية لوارث. Tura ma yella, atan newweḍ-d, nekfa-d acu lmeɛna-s lwaṣiyya. Belli ki yeǧuz, yelha, atan wana tweṣṣiḍ, kada. Tura ma yella i dderya irkelli, dagi ilaq ad tili lwaṣiyya, ad tegzem ɛla ḥsab lmirat. Taqcict ad tawi, aqcic ad yawi, ur tettḥerrimeḍ ḥetta yiwen. Il n'a pas le droit ad iḥerrem. Ula ma yella yeffeɣ-as i ubrid. Ḥram. Ɣef wannect-agi Ṛebbi yenna-d ur tegzam ara lmirat. Anef-as Ṛebbi yegzem-it. Mi temmuteḍ, mi Ṛebbi atan ifeṣṣel-it-id. Ma yella, bac ur ttnaɣen ara, bac twalaḍ vraiment il y a un très grand problème. Twalaḍ belli ki lḥaǧa iweɛren mliḥ, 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 c'est sûr, ilaq ad tɛedleḍ. Ad txedmeḍ de façon qu'ad yili un expert, lxabir, ad ilin wid imusnawen, ad ilin lɛibad imeqqran, ad ilin imusnawen, ad ilin wid yessnen tacerɛit, ad tgezmeḍ kullec, bac ur teḍlameḍ ḥetta yiwen. U ad ilin qeblen akk, surtout ma yella llan meqqren, sɛan, xaṭer ma d yella, ad tferqeḍ mmi-k mazal yesɛa ɛamayen, yesɛa 5 snin, ur yeẓri ara même pas acu s-tefkiḍ. Tura ma yella akk meqqren u qeblen, akk, maɛlic. Maɛlic, xmas nuk lekwaɣeḍ, keččini sɛiḍ kada, qeblen irkelli, c'est encore mieux. Wagi ad yuɣal problème nniḍen, xaṭer wagi yettili un autre problème. Macut? I netta anda yili? Ma iweṣṣi, est-ce que ad iweṣṣu kayen yesɛa? Axxam i yesɛa, ma yella d taḥanut, ma yella d ṭunubil, ma yella amek ugar, ten-yeǧǧ iman-is. Ad uɣalen lmirat daɣen. Maɛlic, ad d-nini, maɛlic, ikkes 90% n le problème. Ad d-iqqim cwiya, ayen ay yeqqimen, iǧǧa-t iman-is, winna ad yuɣal ur ttekkan ukk lwarat-agi, mi yemmut ad t-gezmen. C'est plus facile. Zeɛma d-iniḍ tesɛiḍ amelyar, tgezmeḍ akk, teǧǧiḍ iman-ik 50 melyun neɣ 100 melyun, qqimen-d azekka 40 melyun, c'est ḥaǧa isehlen. D lwert. Akka, timsalin-agi mačči d timsalin n umaṭṭaf, n ṛṛadyu, akkagi, c'est des généralités kan, akkagi, lmaɛani. Aseqsi wis sin-agi, a ccix, dduɛa i imuḍan, a ccix. Ncallah ad icfu Rebbi imuḍan, ad d-ifk Rebbi, ncallah, ccifa s lɛejlan. Ncallah, amek i qqaren, ad d-yerr Rebbi tazmert i yimdanen. Ncallah ad d-ifk Rebbi lmuɛafat والعافية في البدن، ncallah, وفي الأرواح، وفي الأنفس. Ad d-yerr Rebbi, ncallah, imdanen i yellan di sbiṭarat s ixxamen-nsen, ncallah, ad ten-issefreḥ Rebbi, ncallah, ad sen-ikkes sseyyi'at, ncallah. Amek i d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم, ma d asennan ak-intun, ncallah d sseyyi'a i k-ikkes Rebbi subḥanu, ncallah ala ayen iɛeddan, ncallah ad issefreḥ Rebbi tiwaculin merra, ncallah. Ncallah, a ccix. Aseqsi wis sin, tefka-t-id Nadia, a ccix, tenna-k ɣef win i yeččan ɣef baba-s, fell-as yeɛfu yerḥem, a ccix, tenna-k yečča 3 ayyam si Remḍan, ur t-yerri ara, a ccix, tenna-k amek ad xedmeɣ, a ccix? Iban, ad feddun fell-as, d aya ad xedmen. Ad ṭṭfen, yeɛni, tlata i wučči, ad ččan, ma d-iniḍ yiwwas, yumayen, 3 ayyam, ad ssuffɣen azal n 10000 yal ass d lfidya, wagi xlaṣ, axaṭer yemmut, Rebbi yerḥmu برحمته, t-yerḥem Rebbi, t-yeɛfu Rebbi, t-yeɣfer Rebbi, ncallah. Ncallah, من أهل الجنة, ncallah. Ma nutni, sxemmen akkagi. Ila 3 ayyam, yettalas-asen Rebbi, ad ten-fdun, ad walin yiwwas ameɣbun, mbeɛd wayeḍ, wakka, neɣ le même, s-fken tlata n wučči. Aseqsi wis sin tefka Nadia, a ccix, ɣef yemma-s, tenna-k, a ccix, ur txeddem akka kra, uguren di twacult, tenna-k ur teṭṭif ara sserriya n wexxam. Tenna-k ttendahent nitenti s yessi-s n tmeṭṭut-agi, qqarent-as ur ilaq ara akka, ma tedɛu-yasent ccer, a ccix. Tamezwarut, yiwen ilaq ad iṣber ɣef yemma-s daymen, tayemmat, الأم، الجنة تحت أقدام الأمهات, xas mačči d lḥadit i d-yusa, walakin lmeɛna-ines iṣeḥḥa, lǧennet ur tezmir ara ad tkecmeḍ bla lwaldin, surtout tayemmat, yiwen ad iṣber fell-as, ṣṣber fell-as, akked sser-agi, nekkini am-d-iniɣ, kun ad d-iniɣ yiwen ad tṣebreḍ, neɣ ad txedmeḍ, ad d-tfcuk lasɛar akk. Lmuhim ad ṣber. Xaṭer tayemmat-agi, c'est pas, mačči d yiwen nniḍen, tagi d yiwet. Tis snat, ma walan yiwen yesɛan cwiya n leɛqel, yesɛan cwiya n lefhama, lḥaǧa i walan belli yezmer ad sen-d-tawi lmaḍerra, ur t-id-qqaren ara, d tama-s. Ad ṭṭfen iman-nsen, ur qqaren ara kra n lmeɛlumat, d tama i tyemmat-agi. Hada ma kan, c'est-à-dire dderya, walan ama d yelli-s, ama d mmi-s, ma yili un sujet i ilaqen, ur d-heddren ara d tama-s, ur t-id-heddren ara. Hada ma kan, ils vont éviter, ama ddeɛwessu, kada, ilaq ad tesserfuḍ, hada ma kan. Efk-d aseqsi nniḍen, Ccix, dima ɣef yemma-s, nna-yak ma nessufeɣ ṣṣadaqa ɣef baba-s, fell-as yeɛfu yerḥem, nna-yak ur tbeqqu ara, ur tḥemmel ara. Ih, ur zmir, ur s-qqaren ara. Hada ma kan. Wagi mačči ma tenniḍ-as. Ur s-qqaren ara anawal. On n'est pas obligé ad s-nini. Ma xedmeḍ kemmini ɣef yiwen yemmut. Yezmer ur yettẓer ḥetta yiwen, ala nekkini i yeẓran. Ad ẓren kan arraw-is, bla ma teẓra nettat. Ma yella d lḥaǧa d ayla-nsen, d ayla-nsen. Ma d ayla-ines nettat, wagi d nettat i yessufɣen lḥaǧa ɣef urgaz-is. Ma tebɣa ad tessufeɣ, yeɛni, i wakken ad yawi lḥasana, wagi d nettat i d tameṭṭut-is. Ma yella d nutni i yessufuɣen, ur s-qqaren ara. Hada ma kan, c'est tout. Xaṭer إنما الأعمال بالنيات. Ur nezmir ad tt-nfurṣi, ad s-nini ilaq ad s-tqebleḍ. Non. Kul yiwen amek iqqar بنيته. Kečč i yeẓran ɣef ayɣer. Ṣaliḥa Ccix, dagi ɣef baba-s, fell-as yeɛfu yerḥem. Ṭṭif ara aseqsi amek ilaq lḥal, a Ccix. Ṣaliḥa tenna-d ɣef, yeɛni d idrimen. D idrimen. I d-yettasen si Fransa. Di zzman-ines. Gma-s si baba-s, akka. Gma-s si baba-s, walakin idrimen-agi n baba-s. Ttasen-d, yeɛni, s l'euro, mbeɛd beddlen-ten s ddinar. Ttaken-as-ten-id Fransa, ar dagi. D ayen yexdem di zzman-ines, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, برحمته. Tenna-d belli yiwwas, walan belli rnan-d 50 melyunen, yeɛni, n zzyada. Lfayda. Ur nefhim ara ma d lfayda, neɣ acu-ten 50 melyun-agi, xaṭer ttaken dayen, balak d ayla-s i ttaken, rnan-d. 50 melyun-agi, ma zemren ad ten-rren ansi d-usan. Atan iban iwɛer, ɛla ḥsab amek i d-tenna. Ilaq ad terreḍ الأمانة إلى أهله. وردوا الأمانات إلى أهله. Tuɣal d lamana, mačči d ayla-k. Ma yella waɛan ara, ad ten-ssuffɣen 5 melyun-agi, ma d, j'espère d dinar, ana, lxeṭ ma d l'euro. Ma d l'euro, akin, ncallah, kan dini, maɛlic, ad ten-nečč. Ad ten-ssuffɣen, ncallah. 4 melyun n ccix. Ma 4 melyun, akka d dinar, ad rnun amelyun, xlaṣ. Nsuffɣen, ad ten-ṣeddqen. Ncallah, d amakan. Ǧamila Ccix, tenna-k dagi ɣef zzakat, nettat d taxeddamt n ccehriya, Ccix, tenna-k tikwal ad d-nejbed si ccehriya-nni, tikwal yella acu ttaǧǧan akka, di CCP neɣ di compte bancaire, Ccix. Tenna-k ma ilaq ad nsuffeɣ zzakat ɣef tadrimt-nni d-ikeččmen chaque ccher, ilaq ad yezzi fell-as useggas, neɣ amek i txemmem? Tura ilaq ad ifhem yiwen tamsalt n zzakat. Ilaq ad ifhem tamsalt n zzakat u ṣṣadaqa, mačči kif kif, ur nessexlaḍ ara. Mačči mi ǧǧiɣ 10 imelyunen di lbanka, neɣ di la poste, 10 imelyunen, idan ɛeddan fell-as aseggas ad ṣeddqeɣ. La, ǧǧiɣ 20 imelyunen ad ssufɣeɣ zzakat. La, zzakat tesɛa, nenna-d aṭas iberdan, ilaq ad tessawḍeḍ yiwen umi neqqar nniṣab. Ad tessawḍeḍ azal, lqidar n nniṣab. Lqidar-agi acḥal? Yettbeddil yal aseggas. Aseggas-agi atan di 45 melyun u 25 alef santim. Iṣubb-d a ccix. Iṣubb-d par rapport à l'année passée. Ya. Iṣubb-d. Dak iṣubb-d si 5 melyun. Naɛam. Win yessawḍen 45 melyun d asawen, yeǧǧa-ten di lbanka. U yezzi-d fell-as useggas. Tura ad nkemmel. Beɛd ini, dès que iwala wwḍen 45 melyun, ad imarki la journée-nni. Gal, aql-aneɣ ass-agi 6 avril, 7 avril, 6, aql-aneɣ 6 avril, ass-agi wwḍen nniṣab-agi. Bac ad sɛuɣ ass-nni asmi ssawḍeɣ nniṣab-agi. Ama uqbel, ur ttmarkiɣ ara. Donc, ilaq yiwen ad yesɛu déjà nnaḍra, ad iẓer akkagi, acḥal anda yella nniṣab, ad iẓer. Iẓer belli kan di 45 melyun. Donc, ma yessaweḍ, gal yesɛa 60 melyun. Wagi ilaq ass-nni ma kecmen 60 melyun, ad imarki ass-nni. Xaṭer atan ma zzin-d, yuɣal-d ass, ama ass-nni, u qqimen-d 60 melyun. Ar ɣur-s neɣ rnan, din ad izekki, ad isuffeɣ leɛcur. Lameɛna ma yella neqsen ddaw n 60, wwḍen ara 20, ur yettezki ara. Axaṭer ur ḍewren ara fell-asen aseggas. Ma yella ḍewren fell-as aseggas n lhijri, bien sûr, xaṭer la di 10 yam de différence. 10 wussan lferq gar Rajeb-agi kulli akked janvier, février. Ila 10 wussan deg useggas i yellan lferq. Ɣef annect-agi, ma yella yiwen yewweḍ nniṣab-agi, ass-nni ad imarki ar ɣur-s. Ad imarki ass-nni, la journée-nni ad tt-imarki. Akkagi ma yella yezzi-d useggas, ad iwali acḥal yesɛa. Ma yella yernan, ad tessufɣeḍ. Ma neqsen, ma tneqsen ddaw, u neqsen s waṭas, yeɛni, ɛmini, ṣubben ddaw nniṣab, ur yettezki ara. Ɣef annect-agi, axeddam ilaq ad iẓer kan nniṣab acu-t, acḥal. Ad iẓer. Kul yiwen ilaq ad iẓer belli wagi acu-t nniṣab-agi, bac ad ifhem yiwen acu-t. D, ama d-iniḍ syenna i ibeddu amdan, ad d-nini yesɛa axxam, yesɛa kullec, yesɛa, ay yettarra cwiya idrimen n zzyada. Ay yettuɣal ccɣel, ama d-nini d amerkanti. C'est ça, ddin akka yettwali. Syin, yeɛni, ama ad nbeddu. Mačči d amerkanti ameqqran, mais syin ibeddu. Yiwen yesɛa melyar, yiwen yesɛa 100 milyun, mi mertaḥ, mačči am yiwen ur yesɛan ara acu yečč. Mačči kif kif. Tura keččini ad tesɛuḍ waḥed 50 milyun. En plus, ad tesɛuḍ la paie toujours, ad tesɛuḍ akka d zzyada. Yiwen meskin ur yesɛi ara ula ayen ay yečč. Llan wiyaḍ a ccix ad d-yawi nniya bac i wakken ad yexdem asenfar neɣ ad yexdem un projet. Idrimen-nni ad yeǧǧ de côté. Ddin yettwali, anawal yettwali ar ayen yellan réellement. Réellement, est-ce que tmerkaḍ deg uxxam-agi ur tesɛiḍ belli k-ttalasen kul aggur neɣ ala? Ama deg uqerru, deg wallaɣ, yella ad d-aɣeɣ ṭunubil, ad d-aɣeɣ axxam, ala ulama ad tezkiḍ. Axaṭer yezmer ad temmteḍ, ur d-tuɣeḍ la ṭunubil, la axxam, wala. Yak, yak, aṭas n wayen. Ur terbaḥ ṭunubil, ur tettawiḍ lḥasanat. Ad tawiḍ meqqar lḥasanat tameqqrant n leɛcur. Tenna-k aseqsi nniḍen, Ǧamila, dima ɣef zzakat. Ccix, tenna-k win i yesɛan les biens, neɣ yesɛa akka, yesɛa ixxamen, yenna-k ma ad izekki fell-asen a ccix, neɣ ala, tefka-d yiwet n tneqqiḍt, tenna-k ixxamen-agi, yesɛa aṭas n yixxamen, yesɛa anda yezdeɣ netta, lameɛna wiyaḍ, ad ibnu i wakken ad isekra a ccix, ma ad isuffeɣ. Naɛam, madam nniya-ines. Wa ad yekfan si lebni. Naɛam, nniya-ines ad d-kecmen idrimen. Ma d-kecmen idrimen, d idrimen kan ad nzekki, mačči d ixxamen. Axaṭer, i melmi ad nzekki ɣef uxxam, ma tzenzeḍ axxam-nni. Ma tzenzeḍ axxam, dinna d idrimen-nni ad d-tkecmeḍ, d wigad-nni ad nzekki. Ama ad tsekreḍ axxam, taḥanut, kada, wigi d idrimen ad neḥseb. Ad nzekki, ad nsuffeɣ leɛcur ɣef idrimen. Ma yella axxam-nni ur d-yekcem ara, ulac acu, amek ad tzekkiḍ, s wacu tesɛiḍ, tesɛiḍ yiwen, on imagine yiwen d axeddam, yesɛa yiwen uxxam, yefka-yas-t-id baba-s neɣ acu d axxam, ur t-yesɛi ara, yeɣleq, ur yettɛaci ara wagi. Asma ay uɣal d sselɛa, yerra-t i wakken ad yenz, asma yenz, ay yezki. Yezmer ad yeqqim 3 iseggasen, 4, ur yenz ara. Ur yettezki ara fell-as. Wagi am win yesɛan ṭunubil, am win yesɛan yal taɣawsa, ad tesɛacaḍ fell-as, ma tzenzeḍ, tkecmeḍ-d idrimen-is, d idrimen-nni, lqaɛa, ula win yesɛan lqaɛa, i lqaɛa, d imelyaren, win yesɛan lqaɛa teswa 2, 3 imelyaren, ur tezkiḍ ɣef 2, 3 imelyaren, axaṭer teswa 2 imelyaren. Ad tezkiḍ une fois, tzenzeḍ-tt. Neɣ tekriḍ-tt, d idrimen-nni. Ad twaliḍ ma wwḍen nniṣab-agi d-nenna 45 milyun, neɣ ala. Akka. Aseqsi nniḍen a ccix, tefka-t-id ɣef Remḍan, tenna-k ɣef yiwen, aṭas, yettara Remḍan a ccix, acḥal iberdan, acḥal iseggasen i yeggra Remḍan, ssebbat, mara yehlek, mara ṭṭfen yin a ccix, amek ilaq ad yerr, amek, acu ilaq ad yexdem? Tura di ddin, win i izemren ad yerr, ad yerr Remḍan. Tenna-yak daki ccix, ur cukkeɣ ad yezmer. Tura nekkni ur nezmir ara ad s-nini, ruḥ ad tfeddiḍ. Ma yella akka tettraǧu ddin, akka ur d-neqqar ara akka. Axaṭer di ddin, Rebbi yettala-k Remḍan. Yak akka. Ur tuẓameḍ ara, tesɛiḍ lɛudr, tehlikeḍ kada. Asma tizmireḍ, ad tuẓameḍ. Ma twalaḍ aṭas, am tmeṭṭut, yeɛni, i d-nnan, fkan-d mital, fkan-d amedya, amek i qqaren s teqbaylit, yak akka. Tameṭṭut ad yilin s lḥamila. Tusa-d di Remḍan, ur tuẓam ara. Mbeɛd aseggas-nni, ad tessuṭuḍ, ur tezmir ara. Yarus-d aseggas wis tlata, tuɣal tani tella terfed. Ur tuẓam ara. Yerna-d aseggas wis rebɛa, ad tessuṭuḍ. Donc, ur tuẓam ara, ad tafeḍ 4. 4 snin. 4 snin. Aṭas, 4 snin, c'est 4 multiplié par 3, 12, ça fait 120 yum. Aṭas. Aṭas, 120 yum. Llan kra imusnawen i d-nnan ad n-tefdu. Ma yili 4 snin, 5 snin, 6 snin, ad n-tefdu. Am yiwen ad d-yas tura kien ikuẓ umɣar, ur yesɛi ara, wagi yezmer ad yili yesɛa ara lɛuder. Kif kif, lɛulama nnan-d wagi ma yili yesɛa ara lɛuder, yečča-t neɣ acu, tagi d lkeffara, mi ur yezmir ara daɣen, ma ur yezmir ara ad itub ɣer Rebbi subḥanahu, ad isuffeɣ idrimen ayen i yezmer, alamma Rebbi, ncallah, ad s-isemmeḥ. Xaṭer idrimen ttrumplassin, effectivement, Remḍan. Ṣṣawm. Idrimen, win umi qqaren d'ailleurs ad tefduḍ. Axaṭer s idrimen, mačči s lḥaǧa nniḍen. Donc, wid d-yenna, ma yella iwala d lḥaǧa vraiment aṭas, ur yezmir ara ad ten-ifdu 10000 i wass. Ma d amerkanti, ad yerr 20000 i wass. Ma d yiwen yesɛan ara, ad yerr 7000, 6000, akka i d-nnan imusnawen, tzemreḍ ad tṣubbeḍ, axaṭer nnan-d, ama ad d-ddmeḍ akkagi 2 kilu d nnefs n wuren n zik. D aya, wagi učči n zik d wagi, 2 kilos et demi. 2 kilos et demi, d winna i d lfidya n zik. Ǧamila, ccix, d aseqsi nniḍen. Weltma-tneɣ Ǧamila, tenna-k ɣef umɣar-is a ccix, tenna-k deg wusu i yettili, tenna-k nekk i s-yettbeddilen a ccix, nettat i s-ixeddmen la couche. Tenna-k ma yeǧǧuz a ccix, axaṭer ulac wass t-ixemmen, mmi-s, argaz-is nettat d axeddam. Tamɣart-is meqqret di leɛmer a ccix, ulac wi t-irefden. Tura tagi tban, yeɛni, ma kien yiwen ulac, ulac, ulac ḥetta yiwen. Ḍarura. Ḍarura, yettɣimi ara amdan, am yeqqar-agi tura yumes. Wagi d ḍarura. Amzun aql-ik di l'hôpital. Ad d-yas d argaz neɣ d tameṭṭut, ad s-yezdig yiwen. Wagi d ḍarura, wagi, والضرورة تبيح المحظور. الضرورة فيه أجر عظيم. Tagi txedm-itt min bab ḍarura. Tesɛa lḥasana tameqqrant. Ad d-awin belli d liḥsan ad txeddem. Ncallah Rebbi ad tt-iǧazi. Ǧaza, ncallah. Ccix, dagi Ɛumar, aseqsi aneggaru, neɣ asiwel aneggaru d-nefk uḥric-agi, yenna-k yesɛa ugur d tmeṭṭut-is d uxxam-nsen akka. Wagi ilaq, walakin wagi ilaq ad iwali kac imam, ad iwali, ad ihḍer kul-s mliḥ, mliḥ, ansi d-usan uguren-agi, xaṭer yefka-d kan yiwet temsalt. Yettemsefham akked tmeṭṭut-is. Yenna-d belli tettawi tiɣawsiwin n uxxam-is, tettawi-ten ar imawlan-is, c'est-à-dire tettawi des choses n uxxam s axxam. Tenna-d tani toujours d lmacakil yid-s, kada, tagi mačči acu ad t-neffid nekkni s umaṭṭaf-ay. Nezmer ad s-nini kan lḥaǧa, ilaq ad teqqimeḍ ukud-s, ad thedreḍ yid-s. Qqaren-ak lmacakil-agi kulli d awal i ten-iferrun. Awal iferru awal. Lmacakil-agi usan-d, ur neẓri ara nekkni ansi, af ayɣer ilaq ad nsel i tmeṭṭut-agi, mačči d acu ma s-iniḍ. Nekki nezmer kan ad s-nefk nnaṣiḥa, ad teqqimeḍ deg tmeṭṭut-agi. Ur d-yefhem ayɣer. Ad twaliḍ af ayɣer, bien sûr. Ad twaliḍ, ad testeqsiḍ, ad thedreḍ bla ma tesxedmeḍ iɣallen. Bla lɛunf. Ad twaliḍ ansi d-usan, u ncallah ad d-ifk Rebbi lxir. Ncallah. Ad nuɣal s isawalen-nwen, d 11:36 dqayeq. Ad d-smektiɣ sin wuṭṭun tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, 26 12 90 41, 12 90 44. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen. Ḥmed, ṣbaḥ lxir. Lxir. Lxir d rrbeḥ, ṛṛadyu-nni di leɛnaya-k sneqs-as, efk-d aseqsi-ik. Lxir, ad sɛun iseqsi, ma d uɣilif? Ulac uɣilif, senqes kan i ṛṛadyu-nni. Ayi, si tella temɣart-is. Ur nsell ara amek ilaq. Temmut. Yuɣal ixtar amkan deg umkan-nni, yexdem timenzin, comme quoi d timeqbert. Ass-agi d ur yeǧǧiz ara. Ɛawed-d, ur yeṣfa ara, ur yeṣfa ara aseqsi. Senqes i lpost-nni dinna ɣur-k, a Ḥmed. Senqes-as, xaṭer senqes i lpost-nni ɣur-k, ad d-ittuɣal ṣṣut. Leɛnaya-nwen, imsefliden-nneɣ, akka wid i d-issawalen, ad sneqsen i lpost-nni neɣ i ṛṛadyu, i wakken ad d-iɛeddi usiwel. Xaṭer ur nezmir ad neṭṭef asiwel ur yeṣfi ara. Amin, ṣbaḥ lxir. Ala, lxir fell-awen, lxir. Merḥba yes-k. Kan aseqsi, ccix, maɛlic. Ulac uɣilif, aseqsi-ik. Ad d-iniɣ la dernière fois, ruḥeɣ tḥanut les alimentations générales, kecmeɣ daxel, yak daɣen. Kecmeɣ daxel, ma ufiɣ des bouteilles, ccɣel des bières, des bières, des bières, qqaren ḥalal, ccɣel leḥlal, marka ḥalal, sans alcool, ad tekker ɣer leḥlal, wa ctaga tisuna, mačči d leḥlal, ẓriɣ ara akka. Ad naf aseqsi-ik a Amin, ṣaḥit. Asiwel nniḍen, Saɛid, ṣbaḥ lxir. Alo, axir fell-awen. Axir d rrbeḥ a Saɛid, axir lɛafiya, axir. Muqel kan, bɣiɣ ad kem-id-seqsiɣ. Ad seqsiɣ ccix. Leɛnaya-twen, ččiɣ Remḍan 41 sna ayagi yiwwas. Ččiɣ-t, yeɛni, en principe s leɛder, d tameqbert am tɣizint akked yiwen. Lɣaci rewlen akk, ur zmiren ara ad s-kemmlen, kul ṣṣbeḥ ur cfiɣ ara ma di mois de juillet neɣ di mois d'août. Alors, ččiɣ Remḍan, ččiɣ yiwwas, ur ẓriɣ ara Rebbi ma yesmeḥ neɣ amek i ilaq ad xedmeɣ, ata wayen yellan. Waḥed 40 sna-agi exactement, mi ččiɣ. Ata, ur ẓriɣ ara, parce que d tameqbert ad nesɣizi, d tanṭelt ad nesɣizi di Remḍan, rewlen akk lɣaci, neqqim nekk akked yiwen, alors neswa ciṭṭaḥ n waman, après ruḥeɣ mekneɣ-as aqedduḥ n uɣrum akked ifelfel. Kemmleɣ tassaɛt-iw. Ur ẓriɣ ara Rebbi ameɛzuz ma yesmeḥ neɣ ala. S tezmert-ik, ncallah. Ncallah. Di lehna kul ɛin Rebbi. Ncallah, smaḥ kan. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Allô? Samira. Samira. Allô, axir fell-awen. Axir. C'est Samira. Merḥba yis-m a Samira, seqsi. Seqsi. Axir fell-awen, ǧemɛa mubaraka, ncallah. Amin, ajmaɛin. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix di leɛnaya-k yiwet temsalt, j'aimerais bien ad d-fken même numéro-ines téléphone umbeɛd. Parce que d tamsalt yeɛnan une maman tesɛa arraw-is, tesɛa akal, tebɣa ad tezzenz, d akal n baba-s nettat, tebɣa ad tezzenz i wakken ad tesserbeḥ arraw-is, ad sen-tefk akk am arrac am tullas. Finalement, asmi sen-tenna akkagi, nnan-as non, tiḥdayin, ad sen-tefkeḍ moins, nekkni ad ɣ-tefkeḍ plus. C'est-à-dire ad texdem ccreɛ amek i d-yenna ccreɛ. Voilà. Nettat tugi, tenna-yas tant que mazal-iyi ɛaceɣ, ur yi-tettu ara smerbeɣ, ad wen-sɛedleɣ, ma mmuteɣ, dayen. C'est-à-dire tertaḥ, tfehmeḍ? Alors, ǧǧan akk yemma-nni, ǧǧan akk tiḥdayin-nni, ǧǧan-ten akk ɣef annect-agi. Est-ce que yenna-d akkagi-nni ccreɛ neɣ xaṭi, ur neẓri amek ara nexdem. Acu ara nlum ɣef tullas? Voilà. Aṣṣeḍ di tririt a Samira. Ila su'al nniḍen, yeɛni, nekkini ttlusuɣ llebsa mestura, yeɛni, lḥemdulillah. Bṣeḥ le foulard, je mets pas le foulard, alors, teqqim-iyi deg wul-iw, qqareɣ-as, tant que ur lsiɣ ara le foulard, ccɣel, c'est pas ça, amek akken, ccɣel ddin-iw ur t-xdimeɣ ara akken ilaq. Yemken lɣaleb ur tt-supportiɣ ara le foulard-nni, sinon ttlusuɣ mestura ma d ccetwa ma d anebdu. Bɣiɣ ad d-yini amek, Ṣaḥit a Samira. Xedmeɣ. Daɣen iya ssu'al tayet, yeɛni, j'ai un problème de sciatique. Sciatique, ma ttẓallaɣ, ma d-ruḥeɣ akka si lxedma ɛyiɣ, ma ttẓallaɣ, ttḥussuɣ iman-iw rtaḥeɣ, ma ttẓallaɣ assise. Est-ce que teǧǧuz tẓallit-iw neɣ ala? Voilà, c'est tout. Ṣaḥit a Samira, ad taḍi tririt. Ɛelǧiya, ṣbaḥ lxir. Allô, axir fell-awen. Axir Ɛelǧiya. Axir fell-awen. Aseqsi-im. I leɛnaya-m, ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad poser une question i ccix. Donc, voilà, sɛiɣ baba d amɣar, yettɛici netta akked gma. Gma-yagi-nni ur yezwiǧ ara, yesɛa presque 50 ans di leɛmer-is. 50 sna. Netta i yettilin ar 50 sna, netta i yettilin ar ɣur-s, yettusma netta i s-yessewwayen, netta i s-yessiriden, netta i yettqumun yis urkelli. Mi baba-yagi-nni yettusma yeqbeḥ ciṭuḥ yid-s, xas akken meskin yettsupporte-t urkelli. Tura gma-yagi-nni, netta yebɣa ad yexdem la situation i yiman-is, nniɣ-as acimi ur tezwaǧeḍ ara dagi, netta ur yebɣi ara ad yezweǧ dagi, axaṭer yebɣa ad iruḥ ar lxareǧ, yebɣa ad yexdem la situation-ines dinna, yenna-k nekkini tamurt-agi ur s-zmireɣ ara, lḥal déjà yella dinna, après yuɣal-d, ṣafi yebɣa ad yuɣal. Tura, yenna-k ma yi-tɛiwneḍ bac akkenni ad yexdem la demande de visa. Après nekkini tura ugadeɣ, axaṭer urgaɣ targit, ccɣel am akkenni, d tiyita i kkateɣ baba, ṣafi tura ma ɛawneɣ gma-nni. Ugadeɣ ad awiɣ ddeɛwessu di baba, ma ur t-ɛawneɣ ara daɣen, promis-as, nniɣ-as mi bdan akk les demandes-agi n lviza, ad k-d-iniɣ bac akken ad yexdem adossier, tura aql-i ḥareɣ amek ara xedmeɣ, leɛnaya-m i d-yerr ccix ɣef annect-agi-nni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit a Ɛelǧiya, ad taḍi tririt. Yamina. Ǧamila. Ṣaḥa. Nekk i d-yuɣal Ǧamila-nni n Lina. Leɛnaya-nwen kan yi-d-tfehmen ɣef lfedya-agi ay yefdu lɛebd iman-is Remḍan, idrimen-agi. Naɛam. Yeɛni, des fois, wellah, yewɛer bac ad d-tafeḍ, yeɛni, akka igujilen, neɣ taǧǧalt, neɣ win ma tṣeddqeḍ, yeɛni, d ṣṣeḥ, yewɛer, surtout di temdint, yewɛer bac ad t-id-tafeḍ. Est-ce que ma nṣeddeq-iten i diyar ṛṛeḥma-yagi, xedmen akka lmakla di Remḍan i imeɣban, mačči ḥaca imeɣban, tetten akk, yeɛni, wigad ixuṣṣen, est-ce que ǧayez, neɣ mačči ǧayez? Barakallahu fik, ay ḍer. Ṣaḥit, Ǧamila. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum. Siwel nniḍen a Sliman ma yella. Slikan nruḥ neɛreḍ ad nerr ɣef iseqsiyen n ṭṭef deg uḥric-agi wis sin. Yella usiwel? Ḥusin. Axir fell-awen. Axir a Ḥusin, aseqsi. Sɛiɣ yiwen useqsi, ccix. Ṣafi, sɛiɣ mmi, kini yesɛa tura 18 ans leɛmer-is. Ṣafi, anda akka xedmeɣ, skecmeɣ-t-id ixeddem dans un chantier. Ṣafi, acḥal-agi ixeddem tura, ussan-agi yefka-yas waḥed 6 millions akken i leɛmer i d-yefka ṣafi ula d duru. Tfehmeḍ amek? Kan ṣafi yexḍa-k, ɛla kulli ḥal ddexxan-agi, neɣ ccemma-agi. Lḥemdulillah, ɛla kulli ḥal. Mi d-yettɛawan ara akken, nniɣ-as, ma yella ur tettɛawaneḍ ara, Ya xuya, awi-d acu ara teččeḍ. Nniɣ-as awi-d acu ara teččeḍ, yemma tecɣel, iɣaḍ-itt lḥal, amek ad tekseb lmakla, ad d-tɛawen, alamma i d-yuɣ même pas tabwaṭ n lqahwa Paris ba wexxam, neɣ acu. Nniɣ-as ma yella kagi, ad d-yawi acu ara yečč, nekk ad dehheɣ d waytma-s-nni tiṭuṭaḥin-nni. Ad ẓreɣ kan ccix-is, nniɣ-as lmakla ad s-tt-kkseɣ ma yella kaki. Tura ad ẓreɣ kan ccix, est-ce que ccɣel-agi amek ma normal, neɣ c'est pas normal. Ulac aɣilif. Ur yessi ara ddexxan, yesqum, lḥemdulillah. D abrid lɛali i yewwi, mi leɛmer i d-yefka ula d euro. Lmakla ad s-tt-kkseɣ. Après, yemma-s ccɣel terfa fell-i, tenna-k amek ad s-kkseɣ, nniɣ-as ad d-yettɛawan ara. Ulac d euro, ulac tabwaṭ n lqahwa ur tt-id-yettawi ara wexxam. Nefhem tamsalt a Ḥusin, tanemmirt-ik, ad nerr tiririt ɣef useqsi-agi-inek. Qqim kan yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ad nuɣal a ccix ɣer iseqsiyen. Amin yenna-yak, kecmeɣ ɣer tḥanut. Ccix yufa, yenna-yak tibyirin markant ḥalal, sans alcool, lbira-agi a ccix, yenna-yak sans alcool, ma yeǧuz neɣ ala? Puisque tani sans alcool, sans, kan meqqar i d-yenna belli qu'avec alcool, balak ad nwali من الناحية الشرعية. من الناحية الشرعية ulac wala fell-as tura, ma ulac wala fell-as wagi. Ulac wala fell-as tura, الحرام بين والحلال بين. الحرام بين والحلال بين. الحرام بين, ad truḥeḍ ar tḥanut teznuzu lecɣal-agi. Yak. Winna, atan iban, Rebbi yenna-k فاجتنبوه, ur keččem ara. Ad ruḥeɣ ɣer tḥanut, d lḥalal irkelli, wagi d lḥalal wagi, ulac fell-as wagi, yekcem ar daxel. Tura ma yella yuɣ-itt-id, ma yella ur s-qɛid ara nniya, le fait tesɛa isem-agi, twaliḍ, yeɛni, ma as-tiniḍ yiwen ḥlal, mais tant que tesɛa isem-agi, medden ur tt-ssaɣen ara, ur tt-swen ara. Ama min ḥayt, yeɛni, ccreɛ ulac walu fell-as wagi. Saɛid, a ccix, yenna-k yečča Remḍan, a ccix, 40 sna akka ar deffir, yenna-k deg waggur n Remḍan, yeṣbeḥ-d akka deg unebdu, di août, yenna-k tella tneṭṭelt, a ccix, yenna-k nxemm taneṭṭelt-nni, imdanen akk rewlen, yenna-k yeqqim netta d umeddakel-is, yenna-k nečča Remḍan, a ccix, i wakken. Tura, ma d as-twaliḍ akkagi, xas yeqqim deg wul-is akka, ṣṣeḥ, xaṭer nekni neẓra belli Remḍan, yeɛni, yesɛa, yeɛni, azal ameqqran ar win yumnen s-is. Win yumnen s-is yesɛa azal. Qqaren-as taxatemt n Remḍan, ur yezmir ara ad tt-yerreẓ ineslem akka kan, ur yezmir ara. Ṣafi, wigi ur tt-yerriẓ ara akka kan, deg wul-is ur yesɛi ara nniya. Ur yesɛi ara nniya wakken ad yerreẓ taxatemt n Remḍan. Tura netta yečča-t ass-nni, ikemmel fell-as, akka akka. Iwala belli ur yezmir ara, yečča-t. Wakken nniya-ines tella, tesɛa ssebba. Ssebba axaṭer yella deg yiṭij, ay ixeddem tameqbert, yeḥma lḥal, ncallah ad yili d lɛudr, ad t-iɣrem ass-nni. Amek ad t-iɣrem, ad t-yebdu, ad t-iɛawed, ad t-iɛawed, ad t-iɛawed d'abord, ad t-iɛawed. Ma yezmer ad yuẓam. Ad t-iɛawed, ma yezmer, akid. Ur d-yenni ara ur zmireɣ ara, ɛla kulli ḥal, ad t-iɛawed, ad yernu ad d-isuffeɣ cwiya n lfidya fell-as. Acḥal? Ncallah. Tura, nekkni nezmer ad s-nini d lkeffarat-agi, i wakken ad s-nini ad teččeḍ 60 imeɣban. Lameɛna ma d yiwen i yesɛan 60 imeɣban, tu multiplies par 10000, mačči d lḥaǧa. Mačči ad yekkes akk aɣbel iman-is, d ṣṣadaqa, ncallah, ad tt-iḥseb Rebbi d ṣṣadaqa, ad iṣeddeq ayen i yezmer. Akka ad nini. Bac ad s-nini d lkeffara bla nniya, u yella ass d iṭij, yella ixeddem tameqbert, u yesɛa ara, yeɛni, nniya wakken, ad nini, ncallah, ad t-iɣrem. Ad yernu, ncallah, ad isteɣfer Rebbi, ad yernu ad issečč kan lfuqara, kan lmasakin. Rebbi itub, ncallah. Dɣa nfares tagnit ad d-nerr ɣef usteqsi-nni n Ǧamila, ccix, nek kan sefhem-id amek ad yerr lfidya-nni, ccix. Nek ma yeǧuz, nek tikwal nettaf-d, aṭas i yellan, aṭas i yellan. La, la, aṭas i yellan tura. Nek ma ilaq ad nsuffeɣ axxam, nek i ṛṛeḥma. La, la, tella truḥeḍ ar wagi n Buxalfa, d dderya ur yesɛan ara les parents, yak, yak, les abandonnés, nek i yellan dinna, ad sen-tawiḍ. D tama-s kan, yella axxam d imɣaren, timɣarin i yellan dinna. Ad tawiḍ ar dinna, ulac win yesɛan. Tettawiḍ ar din, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ɣer lǧameɛ, imam, ssineɣ keččini tessneḍ dagi imdanen, zzakat, tettwaliḍ anda i tettakem, efk-itt i imeɣban. Dɣa tekfa temsalt. Truḥeḍ limam, ad s-tiniḍ imeɣban i yellan da, i izedɣen da. Kni zzakat-agi, ṣṣadaqa-agi, ur ttawiɣ ara 100 kilomètres, neɣ ar 1000 kilomètres. Aql-i di Tizi Wezzu, aql-i di Bjaya, di Bgayet, di Bwira, di Lezzayer, dinna kan. Ad yezwir deg at uxxam. Ad yezwir deg at uxxam, am ddin. Wagi, am ddin. Ad tezwireḍ, Rebbi yeqqar-ak-d, القرابة أولى بالمعروف، أولي القربى أولى بالمعروف. Widak yeɛni i k-yettilin, wigad i k-iqerben, lǧiran, et ainsi de suite. Samira Ccix tefka tlata iseqsiyen, aseqsi amenzu ɣef yemma-s, Ccix, tenna-k tesɛa akal, Yeǧǧa-yas-t-id baba-s. Yenna-k tura tebɣa ad tferq-it, tejmeɛ-d arraw-is a ccix, tenna-as ad ferqeɣ gar tullas d warrac. Lameɛna arrac kkren-d contre a ccix, tenna-as tullas ur ttawint ara, acu d-yenna ccreɛ di temsalt-a? Ur ttawint ara, yeɛni kif kif. Ur ttawint ara kif kif. Bɣan, nihni ad bḍun ɛla ḥsab lwert. Lwert weḥd-s. La, la, ur nessexlaḍ ara. Tagi d lwaṣiya yebɣa ad La, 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 tagi d la donation. Lhiba. D lhiba. Xaṭer attan di lḥayat-ines, di tudert-is. Di tudert-is, lmuhim ad teɛdel, ad s-tefk i wa, i ta, i tihin, i wigad-ihin. Ama, yeɛni, ad texdem, la, la, la. Pas obligé, wagi. Non. Ad sen-tefk, zma ad tefk i uqcic-agi 5 milyunen, i teqcict-agi 5 milyunen. Tagi c'est une donation, d ayla-w. D ayla-w, dagi, Ṛebbi ma yuɣal, Ṛebbi sebḥanu, netta t-igezmen. Ma temmet. Ma yuɣal d lwert. Winna mačči d nettat, mačči d nekkini, mačči d teqcict. Fek teqcict zman dinna fiha. Ɛla ḥsab ccreɛ dinna. Ama lhiba, lmuhim, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k, اعدلوا بين أولادكم. Ur d-yenna ara efk للذكر مثل حظ الأنثيين. Ur d-yenna amek i d-tenna laya. Ala. Yusa-d argaz, yefka yiwen mmi-s, ur yefka ara i wiyaḍ. Truḥ tmeṭṭut-is ɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-yas: "Atan acu yexdem argaz-iw, ur bɣiɣ ara. Yesɛa dderya, nesɛa dderya nniḍen, ur sen-yefki ara." Isawel-as, yenna-yas: "اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم." Yenna-yas: "Ugadet Ṛebbi sebḥanu, ayen ara tefkem i uqcic-agi, fkem i teqcict-agi, ayen ara tefkem i teqcict-agi, fkem i teqcict-agi nniḍen." Yeɛni, yenna-yas: "اعدلوا بين أولادكم." Xdem leɛdel. Tagi, c'est une donation, yeɛni, ad tefk, yeɛni, kif kif, ulac fell-as wagi. Ama arraw-is, yeɛni, atmaten-tagi, atmaten-nneɣ Samira, i d-yennan belli ǧǧan yemma-tsen ɣef annect-agi, non, wagi d ayla n yemma-tsen, ad tefk i tezmer ad s-tini, ad tefk fi sabilillah, amek ad texdem? Ad tt-ɛezlen daɣen. Fi sabilillah, ukan awal. Ulac acu ad tefk, la i tullas, la i warrac. Tesɛa amelyar, am yiwet tesɛa 800 melyun, cfiɣ ɣer yiwet n lmenṭiqa dagi bla ma nedker anda, truḥ tefka-ten i yiwen umkan ad xedmen s lǧameɛ, d tameṭṭut, d tamɣart, 800 melyun, qrib amelyar. Ad d-yas yiwen ad s-yini fiɣer, d ayla, wa Lḥasan. Le testament nehḍer fell-as, mačči kif kif. Winna lwaṣiya. Winna d Ṛebbi tani i t-igezmen. Yefka-d amek ilaq ad yili. Ma yella di zzman, di lweqt-ik kada, ad yawi yiwen lajer, yebɣa ad iɛawen wa, yiwwas wa, yiwwas wa. Ilha win ay yilin, ad yettxemmim ɣef kullec, ɣef uxxam-is, ɣef warraw-is, ɣef yessi-s, ɣef gma-s, ɣef weltma-s, ilha win igan akka, akka i ilaq ad yili yiwen. Wa ad yettxemmim ɣef, axaṭer ula ma ayen ad tefkiḍ i mmi-k, tesɛiḍ lḥasana tameqqrant. Ilaq ad nẓer annect-agi. Ṣṣadaqa ɛla lɛayal, ṣadaqatun kabira. Ṣṣadaqa tameqqrant. D lḥasana tameqqrant. Aseqsi wis sin a ccix n Samira, tenna-k ɣef llebsa a ccix, tenna-k ttlusuɣ lḥaǧa mesturen a ccix, am unebdu, am ccetwa. Tenna-k acu tettarra lfulaṛ-nni neɣ lḥiǧab-nni ɣef uqerru-s? Akka, tura, tamsalt-agi, Ṛebbi yefka-tt-id i zzman, i wakken d-ibeyyen belli ssuṭra-agi tella si zik, si zik, di zzman n Sidna Musa, Sidna Ɛisa, si zik tella. Ssuṭra-agi tella si zik, yezmer ad d-yas yiwen ad k-yini belli yewwi-tt-id ddin, abadan. Ssuṭra-agi tella si zzman Sidna Ibrahim, Sidna Yeɛqub, ssuṭra-agi Sidna Adem. Mi d-iṣubb si lǧennet. Mi d-iṣubb si lǧennet, ilaq ad tessreḍ iman-ik. Ssuṭra-agi telha, ssuṭra ṛṛuḥiyya, ha? Libas ttaqwa awla, ad yessizdeg yiwen iman-is si daxel, ul-is, dinna, d tinna i yefka azal aṭas, aṭas Lqur'an Lkarim, tumma yefka-d argaz ama d tameṭṭut, ilaq ad ssren iman-nsen ma ffɣen ar lxedma, neɣ ma ruḥen kada, ainsi de suite. Ma d-iqqim-d tura tagi, c'est une question de conviction, lqanaɛa, yak akka, lqanaɛa, ad tɣer, ad ternu ad tɣer, ad twali, ad taweḍ, ad twali laya, acu d-tenna, acu d-yenna fell-as nnbi, acu, yeɛni akka, linsan lmuhim, ur ilaq ad ifṣel deg uqerruy-is, tamsalt-agi ulac. Am yiwen akken tamsalt-agi n tẓallit ulac. Yiwen akken tamsalt-agi, yezmer ad tbeddel ṛṛay-is. Win yebɣa ad d-iniɣ, ilaq ad tili s nniya, ad tili s leqraya, s tmusni. Tamusni i d-ittawin lqanaɛa. Ulac ḥaǧa de force. La ikraha fi ddin. Ṛebbi yenna-d, ulac iɣallen i temsal n ddin. Ur tezmireḍ ara ad tforṣeḍ keččini. Ulac bessif dinna. La ikraha fi ddin. Aseqsi wis tlata n Samira ccix ɣef tẓallit, nettat tesɛa llek a ccix, nekk la ttafeɣ iman-iw mi ttẓallaɣ s tɣimit. Neṣṣeḥ, walakin taẓallit n ibeddi afḍal bikatir. Yesɛa laǧer ameqqran win iẓallen s ibeddi. Walakin win ur yezmiren ara, yesɛa leɛder. Am winna yenna-as Ṛṛasul ur zmireɣ ara, yenna-as صلي, yenna-as قائما إن استطعت، فإن لم تستطع فقاعدا. جالسا أو على الجنب. Ad teẓẓleḍ akk, ad teẓẓleḍ akk iman-ik. Tura ma twalaḍ chaque fois teqraḥ-itt, les sciatiques-agi xaṭer ça touche, iḍarren. Ad iɛafi Rebbi kunwi ad d-ittmeḥsisen. Min ḥayt, yeɛni, ccreɛ yeǧuz ma tesɛa lɛuder. Min ḥayt laǧer, ad twali nettat iman-is. Ma yella d cwiya d lehlak, cwiya kan akkagi, ad tsupporti, ur teqqar ara ṣṣura timeqqranin. Surat Lfatiḥa akked surat Lixlaṣ. Acḥal exactement ay awint snat-agi, a Nawal, acḥal? 2 minutes. Mecṭuḥ. 2 minutes au maximum, 2 minutes et demie. 2 n dqiqat. Ad teqqar kan timecṭaḥ. Tumma ad teqqim, ad teqqim aṭas di sujud, ma teqqim di lqaɛa s leɛqel-is. Ma ur tezmir ara ad teqqim ɣef ukursi, maɛlic. Ɛelǧiya Ccix, aseqsi nniḍen, yenna-k baba-s d gma-s a Ccix, ttɛicin akken. Yenna-k gma-agi yesɛa 50 iseggasen, ur yezwiǧ ara Ccix, yenna-k netta i yettɣummun akka s baba-s. Yenna-k, lameɛna baba-k yeqbeḥ a Ccix. Gma-s-agi yenna-k tura yebɣa ad yuɣal ar lɣerba a Ccix. Yenna-k, tenna-yak yebɣa ad yexdem kan dossier, kan lviza, ad yexdem la demande lviza, yenna-k yessuter-as-d, yenna-yas ɛawen-iyi. Lameɛna nettat tewḥec ad tawi ddeɛwessu n baba-s, axaṭer ur yeqbil ara Ccix. Ih, tagi am tin, amin i s-yeqqaren aql-ik di tlemmast gar baba-k ugar ad txedmeḍ axxam. Amek anwa, iwa. Ad yezweǧ, ad yezweǧ dinna, mačči da. Ad yezweǧ dinna, meɛna ad yeǧǧ baba-s. Ih, tagi, aseqsi-nni iban. Est-ce que ad yeǧǧ baba-s? Hel tara ad yeǧǧ baba-s, yeɛni, u en plus, balak ulac ḥetta yiwen i izemren ad yili yid-s. Neɣ tyawi kud-s Nawal, Fransa. Ad zewǧen di sin. Ad zewǧen di sin. Ka kemmlen tefruḍ kulli, Nawal yeshel. Tura, wagi, kun ad d-nini ad iwali, ad iwali, ad ixemmem, am nettat ad txemmem mliḥ. Est-ce que yella win i izemren ad yettɣimi akked baba-s, ad t-iɛawen, ur t-ǧǧan ara weḥd-s, neɣ ad zewǧen amek i d-nniɣ. C'est possible, bien sûr, c'est une solution. D lḥel. Ma yella d yelli-s-agi tezmer ad tawi amkan n gma-s-agi, ad tɛawen-it, u tewɛer i wakken ad s-d-nǧaweb, ɛawen-it direct akka. Ad d-nuɣal ad nsiwel akkagi, ad tt-nfeṣṣel mliḥ tamsalt-agi. Ḥusin a Ccix, s lemɣawla kan, yenna-k mmi-s icecm-it ad yexdem a Ccix deg chantier, yesɛa 18 iseggasen, lameɛna ur d-icettem ara, yenna-k ur yeffiɣ ara ubrid, ur yeslehyuf, ulac a Ccix, lameɛna yettaɣ 6 imelyunen, yenna-k ur t-yettɛawan, tabbaṭ lqahwa t-id-tessawi, ad s-yeggul as-yekkes lmakla seg uxxam, yemma-s tezɛef f umɣar-agi, a Ccix. Tura bac as-yekkes lmakla, yiwen yettekkes lmakla i mmi-s. Mahma kan. Ah, d dders yebɣa as-yexdem. Non, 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 mačči dders, mačči akkagi. Abadan. Xaṭer akkagi, lɛunf jamais d-yawi ḥaǧa. Tagi, s-d-iniɣ si tura. Lɛunf jamais d-yawi ḥaǧa. Au contraire, sina ad nruḥ ad nnaɣ, ad neqḍu akkenni, ad t-yawi, kečč awi-d cwiya mmi-k, ad d-awiɣ cwiya, si ṭariqa salisa. S ṭariqa, nekkini mmi-k ad d-iniɣ akka, sini ur yettak ara. Yak, yak, wigi d ilmen ad txedmeḍ, ad txedmeḍ la vie-inek, kada. Ur xuṣṣeɣ ara. Ma ixuṣṣ wi? Ma iwala baba-tagi ixuṣṣ, ur yezmir ara, u mmi-s ixeddem ar ɣur-s, kada ur d-yettak ara, yettwali lḥala amek tella, dagi ad s-yessefhem lḥala. Balak dagi ad yeqbel ad d-yefk avec plaisir. Sini wi, ifhem ɣef ayɣer. Ma yella iwala belli yekfa-t Rebbi sebḥanu, u mmi-s-agi yettɣewwis i wigad ixdem la vie-ines, ad d-yaɣ balak azekka ṭunubil ad ixdem s yis neɣ kada. Maɛlic, acu yellan deg-s? Kini yettwali d lḥasana tameqqrant, d mmi-s, jamais txedmeḍ problème f annect-agi, ur s-tekkseɣ ara kini lmakla. Ukan c'est un étranger, ur s-tekkseɣ ara lmakla. S-tekkseɣ lmakla, atan daxel n uxxam, d lḥasana tameqqrant, ncallah, ad aɣ-tessawel kan u Tanemmirt a Ccix, tanemmirt mi telliḍ yid-neɣ i wass-agi n lǧemɛa, mi d-terreḍ ɣef iseqsiyen-a, tanemmirt i wid yeqqimen yid-neɣ, tanemmirt i Sliman. Ttɛebid-wen ddurt i d-iteddun di lehna, si 11 almi d 12.